Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction. We're diving back into The Sign. We're diving into episode 5. I just finished reacting to episode 4, and there were all manner of delicious moments that happened, but also there were a lot of suspenseful moments, a lot of moments that left me with lots of questions. I have so many questions, but we are still so early in this series, so I have faith that they're going to answer these questions, but I feel like this episode is probably going to leave me with more questions before it answers any of the questions that I already have. But we're just going to dive in and see where this one takes us. And hey guys, don't forget about that challenge I gave you guys on the community tab of my channel, where if we get the Drama Llama Twitter account to 500 subscribers by the end of the month, then I will start releasing one of my patron exclusive series here on YouTube. And if we get it to 1,000 subscribers by the end of the month, then I'll start releasing 2 of those series. So that includes His Man, Boys Planet, Fairy Magic Thailand, Vincenzo, and The Devil Judge, which are all series that I've started diving into more and more over on Patreon. When I gave you guys the challenge, we were only at 127 followers, and now we're at 280 followers, at least as we're recording that. So we're more than halfway to that first benchmark. We can do it. We can do it. I believe in you guys. I believe. Okay, we got the clown mask. Oh, Lord Jesus! Hold on. Can we go back to the half-naked deliciousness? Yes, with the tattoos, and the full-length gloves, and the, oh Lord, the towels sitting. Y'all adore. Actually, is it a towel? Hold on. I'm looking for science. Maybe a towel, maybe just underwear. Maybe he's supposed to be simulated nude. I don't know. Take it back one more time. Again, science. Because we know that they love a low-sitting towel in here. And if he is wearing a towel, Lord, that towel is sitting hella low. Jesus, nipples. Lord, that one more time. Jesus. Okay. Yes. Well, now I kind of just want to see more of the I know he's a bad... He's our suspect. He's a bad guy, but I kind of just want to see more of him in this series. คุณอยู่ที่นี่แกะรอยโทรศัพท์มือถือและตรวจสอบกล้อง CCTV ตามเส้นทางของนรงค์เช็คดูว่าวันสุดท้ายที่เขาเข้ามาทำงานที่นิติเวชจนถึงวันนี้เขาไปที่ไหนมาบ้างส่วนพญาทานใหญ่พวกคุณทั้ง3คนไปที่บ้านนรงค์แถวสุวรรณภูมิเราอาจจะพบห้องใต้ดินที่นั่นแยกย้ายครับ Yes, Daddy. Oh, child. Oh yeah, they've still got their tension. เฮ้ยมึงจะไปจับคนร้ายนะเว้ย Truth. Please don't let your feelings fuck up this mission right now. I mean, why are you shoving me? I'm the one saying y'all need to make up. Oh. I mean, if I didn't tell him, then I didn't betray you. Also, I've done nothing but save your life in the last, like, 20 years. Don't you hit me. You're nuts. I just need you to... Look, I got crazy stuff going in my head too, okay? I don't think you're nuts, baby. Lord, the tension. I feel like you shouldn't be riding this motorcycle in the mental condition you're in right now. The level of stress and anger and duress it's liable to... I don't like it. I mean, I know you're going to get to your destination safely, but still, I don't like people driving under such speedy conditions while
under mental duress like that. Makes me nervous. เฮ้ยพวกมึง ดูนี่ดิ Okay, she the one you saw in your vision. Gotcha. So now your visions are coming hella late then?ลงจริงๆด้วยแม่งโลกจิตชัดอดทนวางแผนทุกอย่างเพื่อล้างแค้นแต่ทุกคดีไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้องสาวเขาเลย Or do they? เขาทำไปเพื่ออะไรมันคือการส่งสัญญาณของผู้ที่ถูกกระทำเพื่ออะไรวะเพื่อเป็นการโต้ตอบกลับเหมือนกฎหมายในยุคอดีตตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนที่คนพวกนั้นถูกทรมานด้วยการเฆี่ยนแหวนคอลิ้นเฉือนอวัยวะเพศแล้วก็ยิงที่หัวตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักนรงค์แล้วและพบหลักฐานยืนยันว่านรงค์คือฆาตกรตัวจริง Maybe. แต่ตอนนี้เรายังไม่พบตัวนรงค์คาดว่าน่าจะรู้ตัวทันและหนีไปก่อนที่พวกเราจะมาทำนั้น Again, I feel like all these pieces are falling into place too easily for episode 4. ได้งั้นกลับไปเจอกันที่ฐาน Unless, again, we're moving on to multiple cases throughout the ตอนนี้ส่งยศอยู่ที่ duration หน่ of วย the series. พวกเรารีบเก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วไปสมทบกันที่หน่วยโอเค Gather it carefully. I feel like he's liable to set some traps, something explosive. You're gonna trigger something. I also don't know why you would tell him there was no sign of the guy if you haven't checked this room yet. Yes, make loud noises. เฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยเคลียร์ทำไมเมียโดนสองคนวะ Why does nobody use their guns? Gentlemen, police officers, my God. I mean, not that I need police officers out here using guns all willy-nilly, but I'm like, y'all! เฮ้ยด้วยเฮ้ย Again, it doesn't have to be a kill shot, but like, shoot him in the ankle, shoot him in the calf, something. Just like, because clearly hand-to-hand combat is not any of y'all's forte. Although shooting apparently is none of y'all's forte either.
Okay, maybe parkour is your forte. Okay, kick is good. Maybe take down the license plate number. Why are y'all so bad at this job? Lord. Yes, Lord. Thank you. คุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ห้ามเหี้ยอะไรอีวิทย์ Okay. ผมเสียเวลามามากแล้วนะผู้กอง เมื่อไหร่จะปล่อยตัวผมสักที ผมแนะนำว่าคุณควรจะให้ความร่วมมือกับทางเราหลบอยู่ที่นี่สักพักก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง เพราะตอนนี้คนร้ายที่มันจ้องจะเล่นงานคุณยังไม่ถูกจับ งั้นก็ไปจับมันสินี่พวกคุณน่ะทำงานกินเงินภาษีประชาชนน่ะก็ต้องทำงานออกแรงกันหน่อย Listen, you keep talking like this, I'ma just let you out and let him get ไม่ you. ใช่สิมาเป็นแค่ยามเฝ้าผมอยู่อย่างนี้ คนร้ายต้องการพยายามที่จะทำร้ายคุณ เพราะคดีที่คุณไปข่มขืนน้องสาวเขา คุณอย่าประมาทดีกว่านะครับ จะได้เป็นศพต่อไป ขอโทษนะครับข่มขืนอะไรกันครับ คุณทรงยศลูกความผมเนี่ยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ แล้วพวกคุณอย่า Of ลืม course นะ he ว่า is. ที่คุณทรงยศมาวันเนี้ยเข้ามาในฐานะอะไร เข้ามาในฐานะของเหยื่อ เหยื่อคือผู้ที่ถูกกระทำ Yes, and there's only one reason that they're falling victim to this culprit. คุณแน่ใจเหรอครับ ที่ผมตรวจสอบมา คุณถูกแจ้งจับข้อหาเยอะเลยไม่ใช่เหรอครับ เข้ม ดีอะไรคดียาวเป็นทางเชี่ยว ผมชื่นชมนะที่หน่วยคุณน่ะทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้รับความคุ้มครองจากพวกคุณ ในฐานะผู้บริสุทธิ์ โอเค Again, he's not targeting innocent แต่ผม men. ขออนุญาตเตือนอะไรคุณไว้หน่อยนะครับ ผมว่าตอนนี้คุณควรจะระวังตัวเอาไว้ให้มาก เพราะว่าคุณกำลังตกเป็นเหยื่อที่สำคัญที่สุดของคนร้าย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอให้คุณกับทีมของคุณ หาตัวคนร้ายมาให้ผมได้สบายใจได้ และหากว่าพวกคุณมีอะไรจะให้ผมช่วยเหลือเกี่ยวกับคดีแล้วก็ I hate him. I already hate him. ผมยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ I'm sure you are. I don't want to touch that slimy hand. I don't know the fuck I'll catch. I guess we gotta be cordial.ท่านก็ขอบคุณมากเลยนะครับท่านทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเสร็จธุระที่เซฟเฮาส์ของผมแล้วเนี่ยผมจะรีบนัดเลี้ยงขอบคุณท่านเลยนะครับ ไป So, คานไป maybe get a less suspicious outfit. Maybe wearing like a yellow sweatshirt and some pants would make you look less ขอ suspicious. อนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อน คุณทรงยศลูกความผมเนี่ยเขา
เขาเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อเอาข้อมูลเนี่ยไปสืบหาตัวคนร้ายแต่อดีตคุณเคยถูกฟ้องคดีข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยจริงไหมคะ I mean, it's พ yes. วกเราจะไม่ตอบคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี That's something you're. ยังไง That's วันนี้เนี่ยผมคงพูดอะไรมากไม่ได้ either true or not. Like you were sued for it. Doesn't mean you were guilty of it, but yes, you're either sued for it or you weren't. แต่ผมก็ต้องขอบคุณทางหน่วยพิเศษมากเลยนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างทันท่วงทีจนทำให้ผมเนี่ยรู้สึกปลอดภัยมากจริงๆ ผมในฐานะผู้บริสุทธิ์มาก Like innocent man, my ass. Do you even know whose car you sent him in? No. ที่บ้านนรงค์เราเกือบจับกุมตัวเขาได้ครับ แต่ผมพลาดเองเลยทำให้เขาหนีไปได้ ตอนนี้กำลังตรวจเช็คกล้องวงจรปิด เพื่อแกะรอยตามเส้นทางรถคันนั้นครับ ไม่เป็นไรสิงห์อะได้อะไรบ้าง หลังจากที่ผมแฮ็กข้อมูลมาได้แล้ว นายวิทย์มีความเกี่ยวข้องเป็นแฟนของรินครับ น้องสาวของนายณรงค์ที่เสียชีวิตไปแล้ว ผมว่าวิทย์น่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือ แล้วเป็นคนที่แจ้งข้อมูลการสืบสวนทั้งหมดของเรา ให้นายณรงค์ทราบครับ I told y'all I didn't trust the look in his face. ถ้าทางวิทย์จะไม่ยอมสารภาพอะไรแน่นอนครับ คงอยากที่จะให้นรงค์ทำตามแผนทุกอย่างให้สำเร็จก่อน Yeah. Oh, can we focus on the fine tied up man in the back seat too? Hey, เดี๋ยวมึงขับไปส่งกูที่เซฟเฮาส์นะกูจะอาบน้ำล้างตัวหน่อย แล้วมึงโทรตามไปพวกในหน้านะให้จัดเด็กมาให้กูแก้เซ็งด้วย พวกพี่นี่สูบกูแพงๆเหม็นเน่าไปหมดเลย Ugly ass suit anyway. Why your eye twitching? Lord. นี่อะไรวะ เฮ้ย แล้วมึงจอดทำไมอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย I feel like we could have done that as soon as he got in the car, but okay.สารวัตรครับ ยามที่ดูแลทางเข้าออกรายงานมาว่า พบเจอรถไม่สวมป้ายทะเบียน จอดอยู่ไม่ไกลจากหน่วยงานของเรา ลักษณะรถเดียวกับรถของนรงค์ที่ใช้ก่อเหตุและหลบหนีครับสารวัตรครับ สิงห์ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณด้านหน้าอย่างละเอียด ได้ครับ เข้มตรงไหนหาจุดเชื่อมโยงด้วย ได้ครับ
เมลิสไปดูแฟ้มข้อมูล เราหาข้อมูลเมื่อวานไหน Oop. เจอไหม เจออะไรบ้าง นี่ครับ สารวัตรครับ ว่า พยาปล่อยมัน Why you take my phone? มึงเป็นคนบอกข้อมูลแผนการทุกอย่างในหน่วย ให้นรงค์รู้ใช่ไหม มันถึงได้หนีได้ตลอดแบบเนี้ย ทั้งหมดนี่เป็นแผนการของมึงกับไอ้นรงค์ใช่ไหม ถ้าสารวัตรอยากช่วยเหลืออย่างที่แท้จริงไอ้ทำเป็นสิ่งถูกต้องสารวัตรปล่อยให้มันรับกรรมไอ้แบบที่มันทำกับลิ้นปล่อยให้มันตาย อย่าไปช่วยเหลือมันทำไม เพราะกูเป็นตำรวจไง ทั้งมึงและนรงค์ Yeah, it's like I'm not arguing against them, but yes, they are the police. It is their job ไอ้พวก too. เฮียนี่มีสิทธิ์ทำแบบนี้คนอื่นใช่ไหมลินต้องมาฆ่าตัวตายก็เพราะมัน คนอื่นๆที่ชีวิตพังเพราะพวกสัตว์เดรัจฉานพวกเนี้ยคนที่ควรจะถูกจับและถูกผูกรีดคนเป็นไอ้เฮียนะไม่ใช่กู เพราะแบบนี้ไง คนแบบกูต้องมาทำเรื่องไอ้เฮียที่มึงควรจะทำกันเองแม่งต้องแบบนี้แหละที่มันต้องเจอ ให้สมควรที่จะได้รับโทษ กฎหมายจะเป็นคนตัดสิน ไม่ใช่มึง Yeah, but the laws aren't doing a great job on deciding that, as we can see. The law is flawed ที่นรงค์กับ sometimes. ผมก็แค่ปลุกให้คนออกมาเรียกร้องสิทธิ์ที่ควรจะได้รับเท่านั้นเองสารวัตรไม่เห็นเหรอว่ามีคนเห็นด้วยกับผมมากขนาดไหน Can't you see all the 15 people who agreed with me? ไอ้ฐาน มึงเห็นอะไรอีก มึงคิดดิมึงว่ามึงเห็นอะไรอีกไอ้ฐาน ไอ้ฐาน Leave me alone. สารวัตรครับ ถ้าช้าไปกว่านี้ไม่ทันแล้วนะครับ สั่งการเลยครับสารวัตร ไอ้สิงห์เปิดภาพที่เกาะอีกที่บ้าน เป็นรูปที่เรามีทั้งหมดแล้ว มีแค่นี้ เร็วดิวะ ขอดูอีกทีนึง He does have a pretty smile. But you know what I want. The police have already warned you what's going down. Why are all these fine-ass men working in forensics? My goodness. ถ้ามึงไม่อยากตายก็ปล่อยกู You're not in a position to make those kind of deals. ถ้ามันจำกูไม่ได้ มึงจำลูกเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ไหม Yes. จำไม่ได้ ไม่ได้อะ He's like, you better start remembering with a quickness. จำไม่ได้เหรอก็ไอ้เด็กผู้หญิงที่มึงข่มขืนไปไง Oh, oh, Jesus, yes. Jesus. The bodies in Thailand just, oh. มาดูเลยนะลิง วันนี้พี่จะทำให้คนที่ทำร้ายลิงต้องชดใช้ See, that should have been like the police
team's first clue. Like, if you got a man that smart that he's in the forensic sciences and doing all this kind of stuff, but also this damn fine, he crazy. He's a serial killer. If there's anything I've learned from watching enough murder documentaries and Dexter, if they fine and smart, they're probably serial killers. Even if he has motive, still. ขอกำลังเสริมจากตำรวจ เราจะปิดล้อมป่านั่นเพื่อหาห้องใต้ดินตามที่วิทย์บอก ที่นั่นจะเป็นที่ที่นรงค์พาทรงยศไป สารวัตรคะ นี่คือข้อมูลจากสถานที่ที่พบศพรินแขวนคอตาย ก็เป็นบริเวณใกล้เคียงกันกับศพอื่น จากข้อมูลโดยรวมมีความเป็นไปได้สูงที่นรงค์จะย้อนกลับมาสถานที่เดิมที่น้องสาวฆ่าตัวตายค่ะ Yeah, that makes sense. สารวัตรครับสารวัตรทางสายของผมแจ้งมาว่ามีบุคคลปริศนาโทรเข้ามาแจ้งเกี่ยวกับเบาะแสที่เกิดเหตุครับซึ่งคาดว่าจะเป็นคนที่ทรงยศล่อลวงเป็นข่มขืนผมได้ค้นประวัติมาหมดแล้วหลักฐานทุกอย่างบ่งชี้ว่าเป็นสถานที่เดียวกันผมมั่นใจว่าทรงยศอยู่ที่นั่นแน่ๆ แน่ใจนะพญาทานใหญ่ ไปที่ป่าร้างไปหาห้องลับใต้ดินให้เจอองค์ไทยเข้มไปกับผม เราจะหาพิกัดเซฟเฮาส์ของทรงยศให้ได้ เรามีเวลาไม่มากนะทุกคน ต้องตามหาตัวนรงค์และรีบหยุดเขาให้ได้ แต่ทรงยศมันเราจะไม่ปล่อยให้ใครเขาทำอะไรที่ผิดต่อกฎหมายทั้งนั้นถึงแม้เราจะรู้ว่าเขาจะเป็นคนผิดก็ตามหน้าที่ของเรา คือจับเขามาดำเนินการตามกฎหมายทุกคนทราบ If the law fails. Sticky situation. They took an oath. Lord, he done gone crazy. เสียงตรงนั้นมันดังมาก มันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญมากเลยอะ แล้วมันก็มีเสียงดังอ่ะ ที่นี่แหละ เดี๋ยวเราแบ่งกันเป็น2 ทีม พี่ใหญ่ Maybe we need more backup. Like, I feel like more than 5 people. Lord. Yeah, show me the back tattoo. Oh. สวัสดีครับทุกคน Listening. สิ่งที่ทุกคนกำลังจะได้รับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำว่าใครที่คิดจะเลือกเดินทางนี้นี่คือบทลงโทษ และผู้ใหญ่ควรจะได้สติ และหันมาให้ความสำคัญ กับคนธรรมดาที่ไม่มีอำนาจ คนที่ถูกรังแก ผู้บริสุทธิ์ที่กลายเป็นเหยื่อโดยดูเป็นตัวอย่าง จากผลการกระทำของไอ้ทรงยศ และสิ่งที่มันควรจะได้รับก็คือ ความทุกข์ทรมานอันสุดแสนจะบันเทิงทุกคนจะได้เห็น Child. กูให้สัญญา ว่ามึงไม่ได้ตายง่ายๆแน่ Lord, I don't know what that is, but it looks unpleasant. Girl, we're long past that. Oh, not him live streaming. I thought he was hopefully just like recording it to upload elsewhere, but not him live streaming. I don't know what platform he's live streaming to, but I feel like Facebook and YouTube and whatnot have like certain guidelines in place where this would get taken down with a quickness.
Like, who the hell is calling and interrupting my stream? หยุดทุกอย่างที่คุณทำตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำแล้วน้องสาวคุณจะได้รับความยุติธรรมเหรอ มันคงเป็นความยุติธรรมในแบบที่ผมเลือกเองได้ แล้วมันกำลังจะสำเร็จ หยุดทุกอย่างที่ทำตอนนี้เดี๋ยวนี้ น้องสาวคุณก็คงไม่อยากเห็นพี่ชายตัวเองต้องกลายเป็นฆาตกรเหมือนกับคนที่ทำร้ายเธอ ผมยอมแลกเพื่อให้ทุกคนที่เคยโดนรังแกตามมาเจอกันในไลฟ์ได้สารวัตร Maybe put on Do Not Disturb. รีบแจ้งทีมพยาบอกว่าบริเวณนั้นเป็นที่ซ่อนห้องใต้ดินที่ถูกต้องหาห้องใต้ดินให้เจอเราเหลือเวลาไม่มากแล้วไปเป็นไรวะนรงค์กำลังจะฆ่าทรงยศ Well, yeah, we know that. That's why we're here. We're aware of this. But we need to look about that part where he was also strangling Paya with the rope. That's the part we need to focus on. This guy? Whatever. Huh.ไม่ต้องห่วงผมไม่ให้มึงตายง่ายๆหรอกแต่มึงอย่าคิดว่ามีแต่มึงคนเดียวที่อยู่เหนือกฎหมายได้กูก็อยู่เหนือกฎหมายได้ด้วยเหมือนกันนี่ก็ฟังอะไรตอนนี้ดีกว่า It's like, damn it, why is my Wi-Fi not working? หยุดนั้นนะลงทุกอย่างจบแล้ว Again, I don't know why ทำแบบ you นี้ guys น้องสาว would คุณก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาหรอกคุณฆ่า say เขาตาย like I just shot him in the leg or something. But yes, okay, I guess try and get him to disarm himself first. ก็จะไม่มีใครต้องตกเป็นเหยื่อของมันอีก Even though he out here killing this น่า man. จะได้เห็นว่ามันตายอย่างทุกข์ทรมานแต่พวกมึงกำลังจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่กูคิด ผมรู้ว่าคุณผิดหวังกับความยุติธรรมที่คุณเลวๆพวกเนี้ยไม่ได้ทดใช้ในสิ่งที่พวกมันทำแต่คุณก็ไม่ควรถลำลงไปเลวอย่างพวกมันให้กฎหมายเป็นคนจัดการพวกมันนะครับ กฎหมายเหรอกฎหมายก็มีไว้ลงโทษคนที่ไม่มี I เงิ mean, น the laws are how we got ไม่ to มี this อำนาจเท่า point. นั้นพวกมึงก็รู้ดีกี่คดีละที่สุดท้ายต้องจบลงด้วยความเงียบเหมือนคดีนักสาวกูไอ้พวกระยำเนี่ยมันก็ได้ใช้ชีวิตได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วน้องสาวกูอะเขากำลังจะมีชีวิตที่ดีกำลังจะได้แต่งงานมีความสุขสุดท้ายก็ต้องมาตายด้วยการกระทำพวกมึง คุณอยากให้ทรงยศรับกรรมในสิ่งที่ทำกับน้องคุณ แต่คุณฆ่าเขาตาย เขาไม่ได้ตายในฐานะฆาตกร แต่เขาตายเพราะเป็นเหยื่อส่วนคุณจะกลายเป็นฆาตกรซะเอง กูไม่สน I mean, I'm too deep in right จะ now. ให้มันชดใช้ในสิ่งที่มันทำกับน้องสาวกู Like, there are already three other people. There are already three other victims with my, you know, that died as a result of my actions. So I'm a little too deep in to just say, okay, I'll let this one go and, you know, not let him be a victim. I'll let the law handle it. I'm like, I can't just turn myself in at this point. I'm sorry, Paya, but you can't stand up to them biceps. You. Okay, yes. I guess try and get him out of this. Baby, he had like 700 knives all over the place. Cut the damn rope.
Also, like, I need the special forces to take whatever hand-to-hand combat training all of the forensic guys have taken, because they have been kicking their asses the last 3 episodes. It's like, bitch, don't you touch my jewelry. The hell? Okay, this just took a turn. Now we kiss? Oh, okay. I got even. What did I tell y'all at the beginning of this episode? That I have so many questions that I guarantee you this episode is just going to give me more questions before it answers any of the ones I got. Tarn, I need you to do something. Okay, yeah, let's do that. Again, why are you so bad at your job? Lord, not the shadow kick. Oh, child, if there's one way I want to go, it is between these thighs. Yes. Oh, got the Kamehameha too. Okay. Any chance a live stream is still going and happen to catch all these magical powers being displayed? Okay. That's a terrible place to end the part, but hold on, this got 5 parts. Hold on. Part 3 of 5, Lord. Okay, I did not come prepared for this. Okay, I've got more questions. I got so many questions. Lord. Again, yes, but instead of like jumping in front of a knife, you could have used that gun you had and shot him. But you know, jumping in front of a knife, that's good too, I guess. Lord. This is nice and all, but we don't know that that man is dead or still unconscious, and he has a hole in his stomach, so... Hey, Tan! Paya! Okay. I got so many questions. Nipples. เรียบร้อยค่ะระวังอย่าให้แผลโดนน้ำนะคะ ขอบคุณครับ That's gonna be kind of hard since his boyfriend likes to get drowned every 5 minutes.
ไอ้ทานแผลขนาดเนี้ยไปโรงพยาบาลดีกว่าไหม Probably. กูไม่เป็นไรแล้ว I mean, โชคดีที่ใส่เสื้อกันกระสุนไม่งั้นแผลคงลึกกว่านี้ I mean, นี่ทำไมมึงไม่ไปทำแผล it was a long ass knife. Your bulletproof vest ain't that damn thick. You're not okay, กูโอ baby. เคอ่ะ กูไม่เป็นไร ไอ้ทานกูมีเรื่องจะถามมึงหน่อยอะ When did you learn the Kamehameha wave? ไอ้ทาน ในห้องใต้ดินนั่น สิ่งที่เกิดขึ้นกับนรงค์ดวงตาสีเขียว มันเหมือนในความฝันกูเลยอะใช่ กูเห็นแววตาเดียวกับที่กูเคยเห็นตอนที่มึงจมน้ำแล้วตอนนั้นมึงช่วยกูไว้ได้ยังไง ตอนนั้นกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ รู้แค่ว่า สิ่งนั้นจะทำให้เรารอด แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่จ้องจะทำร้ายกูเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ตอนนี้มันกลับมาอย่างนั้นเหรอ Maybe. อะไรบาง Do อ you ย่าง still have your amulet? มันอาจจะไม่เคยไปไหน เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่าย เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศูนย์ฝึก และทุกครั้งก็เป็นมึงที่คอยช่วยเหลือกูเสมอ ทั้งหมดนี่มันเรื่องอะไรกันแน่วะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เฮ้ยอานกูขอโทษนะเว้ย เพราะกูอะมึงเลยต้องเจ็บตัวแบบนี้ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ Not a ไม่ใช่ความ coincidence. ผิดมึงหรอก I mean, yeah, not fullyทำไป his ตาม fault. หน้าที่ You, ด้วย you jumped in front of the knife. ไอ้ทาน ตอนที่มึงโดนทำร้ายอ่ะ กูก็ไม่อยากเห็นมึงตายเหมือนกันนะเว้ย กูสัญญานะ ว่าหลังจากนี้ถ้ามึงพูดอะไรอ่ะ กูจะเชื่อฟังทุกอย่าง You say that now. มึงอย่าทิ้งกูไปไหนนะ กูไม่มีวันทิ้งมึงไปหรอกนะ I know if I leave you, you're gonna die. So I ain't got no กู choice. จะทิ้งมึงไปได้ไงวะ แล้ว เรื่องความฝันที่มึงคิดว่ากูเอาไปบอกพี่หมอชโลธรมึงยังโกรธกูอยู่ปะวะ Yes. ไอ้ทาน กูไม่สนใจใครทั้งนั้นนะกูบอกมึงแล้วไง ว่ากูจะเชื่อฟังทุกอย่างที่มึงบอก Everything. กูขอโทษนะเว้ย ที่กูงี่เง่าไปเอง Come on, fireflies. You would not believe มึงไม่เป็นไรก็ดีแล้ว of 10 million fireflies. They're cute. Lord, I thought that was some more male cops just in towels walking around. I'm like, Lord, where are we? Where we just got men in towels, but okay, it's just skirts. คุณบอกว่า คุณจำเหตุการณ์ในห้องใต้ดินนั้นได้ไม่หมดอย่างนั้นเหรอ คุณให้การว่าคุณเอานิ้วมือไปจับที่หม้อน้ำร้อน เพื่อให้รอยนิ้วมือมันหาย ตำรวจจะได้ไม่พบหลักฐานในที่เกิดเหตุ Oh. I mean, that's fucking dedication, but oh, I would have just worn gloves. Oh, Lord, the nipples.
Yes, God. Oh, that goddamn kettle. That's dedication. Again, I would have just worn gloves. อยากเอาผมเข้าคุกเอาเลย คุณอยากจะหาความยุติธรรมให้กับน้องสาวคุณ แต่คุณเป็นคนฆ่า3 คนนั้น คนที่ฆ่า3 คนนั้น Technically, the other people killed them. I was just there. คือพวกคุณกับไอ้พวกชั่ว I just told them what to do. ทั้งแกคนที่ไม่มีทางสู้ Like Jigsaw. I didn't kill them. I just facilitated their deaths. มันก็เอาคนชั่วเข้าคุกได้ไม่นาน เดี๋ยวพวกมันก็ออกมาใช้ชีวิตปกติ แต่เหยื่ออย่างพวกผม ต่อให้อยากใช้ชีวิตปกติแต่ที่มีก็ทำให้ทุกอย่างเป็นปกติอีกไม่ได้ นี่ยุติธรรมเป็นยุติธรรมจริงๆเหรอพวกคุณก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้เลวพวกนั้นหรอก I mean, to be fair, I am not in charge of keeping them in jail. That's the legal system. Talk to the lawyers. I just arrest them. เวลาของน้องสาวผมไม่เหลือแล้วถามอย่างคุณคิดว่าอาชีพที่คุณทำอยู่มีคุณดูเป็นฮีโร่ขึ้นมาหรือเปล่าคุณอาจมีตัวเองเป็นอย่างนั้นแต่ในเวลาที่เดือดร้อนประชาชนที่อยู่ข้างนอกมองเห็นพวกคุณเป็นฮีโร่ความหวังแล้วทำไมพวกฮีโร่อย่างคุณไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องช่วยคนที่อ่อนแอทำไม สารวัตรครับทรงยศถูกจับแล้วครับ Okay. เข้มกับธงไทยพบหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่ทรงยศกระทำการข่มขืนเหยื่อรายอื่นๆที่ซุกซ่อนไว้ที่บ้านครับ Okay, do we have to play this triumphant music? Like, Lord. I mean, yes, it's good. But what are the chances his lawyer is going to find a way to get him out of that, too? ความยุติธรรมที่คุณตามหา Convenient timing. แม้ว่ามันจะมาช้าแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับ Not always. ผมจะไม่ปล่อยให้คนที่ถูกทำร้ายหรือว่าเหยื่อ จะต้องสิ้นหวังหรือหมดหวังในความยุติธรรมเหมือนอย่างคุณ ผมสัญญา I believe it when I see it. สารวัตรครับ ตอนที่ไปค้นบ้านของนายณรงค์อีกครั้ง พวกเราเจอคลิปวิดีโอก่อนที่น้องสาวของนายณรงค์จะฆ่าตัวตายครับ ขอบคุณนะคะพี่ที่ดูแลลินมาตลอด Why would he have that โช video? คดีมากที่มีพี่เป็นพี่ชาย ตั้งแต่วันที่พ่อกับแม่จากเราไป ลินคิดตลอดว่าลินไม่เคยมีความสุขเลย แต่เปล่าเลย ถึงแม้จะมีแค่พี่คนเดียว แต่ลินก็มีความสุขไม่แตกต่างจากตอนที่มีพ่อกับแม่อยู่ ลินอยากใช้ชีวิต ลินอยากมีความสุข ลินอยากมีความสุขอย่างนี้ไปตลอด แต่ตอนนี้ความสุขของลินมันไม่มีอีกแล้ว พอให้เร็วนะพอให้เร็วนั้นมันเอาชีวิตของลินไป มันเอาความสุขของลินไป มันเอาร่างกายของลินไป
ทุกวันนี้ลินหายใจเหมือนตายทั้งเป็นพี่บอกให้ลินรอพี่บอกให้ลินอดทนแต่ลินเหนื่อยลินอยากให้กฎหมายประหารชีวิตมันแต่กฎหมายกลับประหารชีวิตลินแทนทั้งที่ลินเป็นแค่เหยื่อลินขอโทษค่ะลินขอโทษจริงๆBut why would this video be on that man's computer at his home? ที่จริงนรงค์พยายามจะยื่นฟ้องคดีนี้มาโดยตลอดแต่ก็ไม่คืบหน้าสุดท้ายก็ถูกยกฟ้องเพราะหลักฐานไม่เพียงพอส่วนรินพอออกจากโรงพยาบาลมาไม่ถึง 2-3 วันก็ฆ่าตัวตายเห็นแบบนี้ที่นรงค์มันบอกว่าตำรวจอย่างเราก็มีส่วนทำให้น้องสาวเขาตายมันก็คงจะจริงทีมของผมไม่ต้องการตำรวจที่อ่อนแอหรือยอมแพ้ให้กับอะไรง่ายๆถึงตอนนี้เราจะให้ความยุติธรรมกับทุกคนไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำมันไม่ได้ Truth. ถ้าคำพูดคำด่าแค่นี้พวกคุณทนไม่ไหว Use it as ผมแนะนำให้ motivation. ไปลาออกซะผมไม่ต้องการพวกตำรวจขี้แพ้ ต่อให้กูไม่สามารถช่วยทุกคนไว้ได้ Help as many as you can. แต่กูจะไม่หนี หรือทำให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือสิ้นหวังแบบนี้เป็นอันขาด กูก็เหมือนกัน ที่กูมาเป็นตำรวจเพราะกูยังเชื่อว่าความยุติธรรมมันยังมีอยู่จริง คนทำผิดยังไงสักวันมันต้องได้รับโทษ Okay. อะไรไม่เอา กูทำให้เป็น เฮ้ยสิงห์มานี่หน่อยดิ กูมีเรื่องจะคุยด้วย ทานแกเรียกฉันมาทำไมตรงนี้วะ I love ฉัน you. มีเรื่องรบกวนอยากให้แกช่วยหน่อย Okay. เรื่องอะไรวะ แกมีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับคดีที่ปิดไม่ได้ของทั้งฝั่งหน่วยเรา และส่วนกลางใช่ไหม ใช่ ก็ถ้ามันจำเป็น แล้วเกี่ยวข้องกับคดี ฉันก็จัดการให้แกได้แกจะถามทำไมวะ I ฉัน need อยาก some ให้แก help. หาแฟ้มคดีเก่าคดีหนึ่งให้หน่อย คือฉันอยากรู้ว่าในคดีนั้นมีตำรวจนายไหนบ้างที่ทำคดี คดีอะไรวะ คดีพ่อฉัน ฉันกำลังหาความยุติธรรมให้พ่อฉัน In what fashion? Hopefully not the same fashion as the guy we just arrested. สองคนนี่คันหลีกเลี่ยงกันได้ก็ให้หลีกเลี่ยงเด้อผมไม่ I've already seen where vigilante justice can take us. ไม่ต้องห่วงนะครับย่า ผมไม่เป็นไรมาก งั้นแค่นี้ก่อนนะครับย่า เดี๋ยวอีก 2-3 วันผมกลับไปหา Yes, go home and visit grandma. She's probably worried sick.
กูพยายามถามนรงค์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องใต้ดินในวันนี้ แต่ดูเหมือนว่านรงค์จะไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนภาพทุกอย่างมันตัดไปอะ ข้อมูลจากเครื่องจับเท็จของสิงห์บอกว่า ทุกคำให้การของนรงค์เป็นเรื่องจริง แล้วจะมีใครบอกเรื่องที่มึงกับกูเห็นได้ไหมวะ แม่งเอ้ย โอ๊ย เฮ้ย ขอดูหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย นิดเดียว รอนี่ เดี๋ยวกูมาทำแผล Raise my ass. No, that was a request. Please, graze my ass. Please and thank you. It's like, okay, where's my gum? Where's my chapstick? Hold on, let me get ready for this. Do a little fluffing. Okay. ทำไมวันนี้มึงไม่ว่ากูสักคำเลยวะเดี๋ยวกูมาห้อง ถ้ากูเป็นมึง กูก็คงไม่อยากกลับไปในสภาพนี้ให้ย่ามึงเห็น ไม่ต้องพูดเล่า เสร็จยัง เสร็จแล้ว ขอบใจไว้ เดี๋ยว What is this lighting? What is... The sound of turn blowing. Child. They sure love their fantasy sequences in this series, I tell you. Child. But the way this lighting is going tells me it's probably just another dream sequence, but still, I'll indulge. You better blow on his head, girl. กูขอดูแผลมึงมั่งดิไม่ต้องดูหรอก หมอคงดูให้กูดีแล้ว Swear to God, if they do the History 3 wound kiss, I'ma die. I'ma fall out right here, right now. แบบที่มึงทำให้กูบ้าง I bet you do. I bet you do, girl. He said, I just want to blow you a little bit. You better lay him down. Child. Candlelight burning and I ain't never had my wounds treated so sensually in all my life. Hold on, let me go find a knife real quick and get a little hurt. A fine ass police officer come to my house and start blowing on my wounds. Lord, nipples. Lord, I can hear all the sounds, the lips disengaging and the smacking. I can hear the saliva, Lord. Child. นี่มึงคิดจะทำอะไร Okay, yes, I was gonna say, yes, dream sequence. I ain't mad about it. คือพอดีเมื่อก่อนยากกูทำแผลให้อ่ะเขาชอบเป่าแผลให้กูด้วยอ่ะมึงช่วย He's like, can you please blow? Please and thank you. นี่มึงไม่รู้หรอ แผลแบบเนี้ย ถ้ากูเป่าแล้วน้ำลายกูกระเด็นไปโดน Girl, what you got in your saliva that's gonna infect my wounds? มึงไม่ได้เรียนมาเหรอวะ งั้นกูขอดูแผลมึงหน่อยดิ ไม่ต้องดูอ่ะ หมอคงดูมาดีแล้ว เสร็จแล้วกูขอไปพักก่อนนะ So this ain't nothing like my dream sequence. This is bullshit. ยาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว Bullshit, I hate it here. พักผ่อนนะมึง
Lord, I swear, by the time in this series they actually kiss each other มึงพัก for ผ่อนเลยนะ เดี๋ยว real, กูสังเกตการณ์ให้คืนเนี้ย not just a fantasy or a dream sequence, they are gonna just explode everywhere. My God. น่าจะเป็นพี่ใหญ่มั้ง กูให้พี่เขาไปเอาชุดที่บ้านกูมาสัก2-3 ชุดอะ Look ช่วง through นี้ the กูคง people ต้องนอน first. ห้องบ่อยหน่อยอะ Look through the people and maybe grab your gun. Okay. Or don't look through the people. I don't even know why we have a fucking people since we never ไม่ use น่า it. เชื่อนะครับว่าคุณจะอยู่ที่ห้องของทาน ผมกับทานมีงานที่ต้องสั่งกันเรื่องคดี ว่าแต่คุณมาทำอะไรที่นี่ ผมก็แค่แวะมาเยี่ยมทานตามปกติ เหมือนที่ผมเคยทำครับ What you mean like you always do? Ooh, Lord? The hell? Oh, child? The fuck? เราไม่ได้ต้องคุยกัน Yes, again. Child? I feel like you're about to end up thrown out a window or something. ผมไม่รู้ว่าคุณกับทานจะสนิทกันในฐานะอะไรกันช่าง ผมคิดว่าคุณควรที่จะรู้ฐานะตัวเอง ว่าอยู่ในฐานะพี่ชายดีกว่า อย่าคิดที่จะเปลี่ยนสถานะ เพราะตอนนี้ผมกับทานและทีมในหน่วยสืบสวนทุกคน มีหลายอย่างที่ทำให้เราต้องเก็บข้อมูลทุกเรื่อง เป็นความลับ ผมแค่ไม่อยากให้ทานต้องเจอคุณบ่อยๆเหมือนที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรหรอครับ ผมรู้แค่ทานอาจจะเผลอหลุดบอกข้อมูลความลับที่เกี่ยวกับทีมเหมือนที่ผ่าน ซึ่งมันไม่ส่งผลดีต่อความสามัคคีของทีม So many questions. เหตุผลของคุณเนี่ย ไม่มีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องดีนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณพูด จนกว่าเวลาของคุณจะหมดเองนะครับ คุณพยา Tension. Y'all just need to kiss and get it over with. See, he talking about, I'm just coming to visit like I always do. I'm like, if you always visit Tarn at this time, I feel like Tarn wouldn't have asked the question, who's visiting at this hour? Also, yes, let's get more shirtlessness happening in this series. There hasn't been nearly enough of that. Who are you? Who is Tarn? Who is he? Who is anybody? I don't know. Why are all these powers suddenly activating in you? Two weeks ago you couldn't help but drown every 30 seconds and now you're out here with all these ki blasts มัน and จะช่วยคุ้มครองนาย มึงมีสร้อยนี้ได้ยังไง เหมือนเลย I said you gotta trust each other and love each other. I guess love will set you free and it's giving you all these magic powers. Yes. Praise Jesus. See, that's how you should have answered the door. Dr. Mann would have gotten the hint real quick. Oh, that shaky camera, though. Legs.
you crawling into his bed? Just okay. I'm gonna say. But maybe you can turn off his lights. Run up his electricity bill. We don't need that. Y'all aren't making all that much. Was he running a fever? I mean, I guess he did have the wound, so there's a change of legs. I mean, we don't want your shirt to get wet from this sponge bath, so you should probably take that off too. I prefer you call me daddy, but okay. Gotta start somewhere, I suppose. Okay. That feels like... Bulge. That feels like quite an aggressive sleep leap. Like, I could understand if, like, he was already in the bed and you just kind of, like, rolled over or something onto him, but this was a full-on sat yourself up out of bed, grab this person, and drug their ass back into the bed. I mean, he warned him. You don't let go when I count to 3. 3! I heard sleeping as a bolster is much easier when you don't have 10,000 lights on. Lord, calm down, soundtrack. I was gonna say, don't you start sleep tickling his nipples. Child? Calm down, Paya. Also, Tarn, calm down. Wash the hands. Child? The science of it all. See, there's a reason they keep putting Paya in these black boxer shorts, because any other color would show too much. They're like, okay, the black will hide any shadows or imprints or anything that's happening right now. It's cute. I just wish every goddamn light in the house wasn't on still. The homeowner in me is just crying out the electricity bill. ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง Legs. Not his head buried under this pillow. Oh, yes, mount me, daddy. มึงเข้ามาในห้องกูได้ไง Who do you think it is? Take me from behind. Lord. แผลกูแผลโอ้โห มึงเข้ามานอนในห้องกูได้ไง Through the door? ไม่ไว้ใจไม่ได้เลยว่ะ ก็เมื่อคืนมึงตัวร้อน กูเลยมาเช็ดตัวให้เนี่ย พอกูจะออกนะ มึงก็กอดกูแน่นเลย มึงต้องขอบคุณกูด้วยซ้ำกูยอมให้มึงกอดทั้งคืนไอ้ทาน กูนี่นะกอดมึง Yes. มึงกอดกูโคตรแน่นเลยเมื่อคืนน่ะ It's true, I was there. God, how I wish I were there. ฮัลโหลครับหลวงพ่อ
พอดีคดีแรกยุ่งๆอะครับ ผมเลยไม่ค่อยได้โทรหา โอ้คดีแรกที่ก็เจอคดีหินเลยสิฮะ Come on, monk with a cell phone ครับ plan. หลวงพ่อ จากเหยื่อที่โดนทำร้าย สุดท้ายกลายเป็นคนร้ายซะเอง การจิตใจนี่ถือครอบงำด้วยความโกรธความแค้นเนี่ยเราก็จิตใจกับไปมกมุ่นเดี๋ยวแต่กับสิ่งนั้นเนี่ยจำไว้เด้อสตินี่ก็สามารถเฮ็ดให้เฮามีจิตใจเข้มแข็งขึ้นมาได้การมีสติอยู่ตลอดเวลานี่ก็เฮ็ดให้สมาธิของเฮานี่มีความคงอยู่หูแจ้งสามารถแยกแยะความดีความชั่วได้เด้อ แต่สำหรับคนบางคน ต่อให้มีสติหรือมีปัญญา ก็คิดที่ทำชั่ว เหมือนในเลวพวกนั้น ที่คิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่นผลักคนพวกนั้นเข้าสู่ขุมนรกแห่งความเสียใจ ความอับอาย และความแค้น จนสุดท้ายสิ่งที่พวกนั้นต้องสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ คือการฆ่า พื้นฐานของความดีของมนุษย์จังเฮ้านี่สิพึ่งหูก็คือการรักษาศีลห้าเว้นการฆ่าการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเสียไทยครอบครัวและสังคมเกิดความสงบสุขไม่ได้เกิดความวุ่นวายผลของการรักษาศีลห้ามันก็เป็นประโยชน์แก่โตเฮ้านี่กับสังคมนี่นำเด้อ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่า คนเราจิตใจดีชั่ว อาจจะมาจากกรรมที่สร้าง แต่ความชั่วความดีไม่ได้มาจากกรรมที่สร้างอย่างเดียว พระพุทธศาสนานี่มีหน้าที่ในการคัดเกลาจิตใจ ให้หูจักรับผิดชอบสัวดีว่าแม้นสิเป็นพิธีการในการล้างกรรมที่หวังว่าชาตินี้ได้สร้างกรรมไว้แล้วสิสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหาร เพื่อลบล้างบาปที่ได้สร้างไว้แล้ว มันบ่เป็นจังซั่นดอกโยม มันบ่เป็นความจริง เพราะว่าเฮาเฮ็ดสิ่งใดไว้มันก็ได้สิ่งนั้น ใช่ครับ กรรมคือการกระทำเมื่อเช้าเนี้ยไอ้ทานก็ทำกรรมกับผมไว้ มันทำร้ายร่างกายผม อีกไม่นานมันต้องได้รับกรรม มึงอยากได้สักกรรม This morning, Tarn mounted me from behind, so he gonna pay for it soon. Although, to be fair, you did mount him from behind when y'all were sparring like 2 episodes ago. เฮ้ยทามกูไปก่อนนะเว้ย หลวงพ่อครับ ลานะครับ อะไรของมันวะ บักท่านพี่หมอของมึงที่มึงไปรักษากับเล่านี่เดี๋ยวนี่มึงยังรักษา What do you know about this doctor? อ๋อ ไม่ได้รักษาแล้วครับ หลวงพ่อ แต่พี่หมอก็ดูแลผมอยู่ แต่ตอนนี้อยู่ๆไอ้พญาก็ไปเหม็นหน้าพี่หมอเข้า ไม่รู้เป็นอะไร He does. สองคนนี่คันหลีกเลี่ยงกันได้ก็ให้หลีกเลี่ยงเด้ออย่าให้พ่อกัน Can you give me more details, ไอ้พ please? ญามันยอมที่ไหนอะหลวงพ่อ I mean, he said he'd listen to anything you said. ได้ Don't you just hang up on me, sir. I need more details. Like, you know too much somehow, and you're not telling me anything. You're not telling me anything of use. I need a why behind your reasoning.นี่ ย่า ก็อยู่ข้างบนไง ย่าครับ คุณย่าครับ คุณย่าไม่สบายเป็นไรป่ะครับคุณย่า Grandma's เป็นโรงพยาบาล fine. นะ ใครเป็นอะไร ก็ไหนว่า2 วันจะกลับไง Oop. เห็นยายนีไลน์บอกผมว่า คุณย่าไม่สบายไงครับ It's like, good girl. But I'm gonna pretend like I'm upset about this. มานี่มาก็คุณย่ามีอาการกินไม่ได้นอนไม่พอหน้าบูดอยู่ตลอดเวลา So it's practically like she's sick. แค่วินิจฉัยเอาว่าคุณย่าน่าจะปวด
เป็นโรคคิดถึงหลานรักไหม หลอกพี่แล้วนะ พูดจริงเถอะ Well, you said you were coming ตัด home. สินใจเข้าไปฝึกที่หน่วยนั้นนะคุณย่าก็คิดว่ากลับมาพี่จะได้อยู่บ้านมากขึ้น ที่ไหนได้บ้านก็แทบไม่ยอมกลับเลยคุณย่าเขาก็น้อยใจนะสิ เขาไปง้อด่วนเลยค่ะ I'm sorry. It's just I've been through a lot, Grandma. There's a boy that I love, and I keep almost dying, and he keeps saving me. And there was this green magic and smokes, and there was this fine ass serial killer with the tattoos that I wanted to suck the soul out of. And then there's this doctor. Like there's just so much happening, Grandma. คุณย่าเลยเห็นคุณย่าไม่สบาย ผมเลยเป็นห่วงนะครับ ไม่ต้องมาแก้เป็นห่วงย่าเลย I mean, it's true. That's why I'm here right now. ย่าอย่างงอนผมเลยนะครับ ผมขอโทษนะครับ อย่างงอนผมนะ ใช่เป็นอะไรอ่ะแล้วมือเป็นอะไรอ่ะ เปล่าครับ ไม่ได้เป็นไรครับคุณย่า I just didn't want you to see ถอ me ด like เสื้อเดี๋ยว this. นี้เลยถอดเสื้อให้ย่าดูตรงนี้เลยทำไมมันถึงเจ็บ ถอดเดี๋ยวนี้เลย Me all the time. Take off your shirt, please. เดี๋ยวให้ย่าดูสิ นี่ตายจริงย่าไม่รู้เลยนะว่า งานที่หนูไปทำเนี่ยมันต้องเจ็บตัวได้ถึงขนาดนี้ โอ้ยยายนี่มาดูสิสภาพพี่กันเป็นอย่างเงี้ยนี่แล้วทำไมถึงไม่มีใครบอกย่า คือพี่พยายามไม่ให้หนูบอกคุณย่าเพราะว่าคุณย่าจะเป็นห่วง It's like, shut up. Why are you such a blabbermouth? แผลมันแค่นิดเดียวเองครับคุณย่า โอ้แค่นี้ชิลสบายมากโอ้ย่าไม่ต้องห่วงผมแบบโอเวอร์หรอกครับ พี่พยา ถ้าแกคิดว่าแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่อยากให้ย่าเนี่ยไปยุ่งย่ามในชีวิตแกเนี่ย It's not that I don't want you to mess with my life. I don't want you to worry about me. คุณย่าเดี๋ยวก่อนค่ะคุณย่า โอ้ย พี่นี่เป็นพี่ชายที่ไม่ได้เรื่องจริงเลย คุณย่าเขาน้อยใจแล้วเนี่ยทำไมไปพูดอย่างนั้นอ่ะ สวยแล้วไง เอาไงดีอะ คืนนี้พี่ก็อยู่บ้าน กินข้าวกับคุณย่า แล้วก็ชวนคุณย่าคุย แล้วก็ค่อยหาโอกาสเข้าไปง้ออีกทีละกัน แต่ตอนนี้ไปอาบน้ำก่อนเถอะ ตัวเหม็นมากกลิ่นติดขนมนีหมดแล้วเนี่ย เวอร์มากอย่างนี้เวอร์มาก คุณย่าค่ะ I mean, you didn't get a shower at Tarn's apartment, so yeah, you probably could use a little bathy bath. Yes.ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง Okay. คุณคือใครอะ Aqua Woman. ทำไมมาอยู่ในความฝันผม ท่านจำเราไม่ได้หรือ ใช่
ช้ใจของท่านมองแทนตา แล้วท่านจะได้รู้ได้เห็น Okay, ass. Okay, that told me nothing. Okay. Okay, well that was certainly an interesting ending. I'm not up to date with all of my mythological creatures, especially with it being coming from various cultures, so I don't know if that is a mythological creature in, you know, Thai culture, which would make sense because it's a Thai series. It seems familiar, so I may have seen a similar sort of creature in Greek mythology or just various cultures, Egyptian mythology. Like it kind of reminded me of some of those like eagle-headed deities that you might see in like hieroglyphs and whatnot. Yeah, so I'm not certain what exactly that was. Is that what the Aqua Woman person turned into? Is she not a mermaid? She's actually whatever this winged griffin type creature is. I don't know, but it is certainly intriguing. So this episode, for me, it was kind of split into two main parts, even though like there were 5 parts. But like there was the first half, 2/3 of the episode that was focused on the case, you know, solving this murder case, bringing him to justice, getting him before he kills off this other guy, blah, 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 blah. And then there was the last like 2/3 of it that was focused on Paya and Tarn's relationship. So for the first portion of it, we're picking up where we left off, and I was sitting here thinking to myself about midway through part 2, I was like, this part feels like it doesn't feel long, but I feel like we're in this like intense cat and mouse game trying to catch this criminal for a long time. Again, not long, it's like I'm bored, oh my god, this is dragging on, but just like a large part of this episode is being dedicated to this. So there wasn't any real romance or anything happening in those first couple parts. But I was sitting here thinking that, and I'm like, you know what, that's fine, I'm enjoying this because the story itself is good. And I've said this a number of times on various series, I enjoy the BL series, the romantic series, whatever, however you want to categorize them. I love a good love story, but I love a good love story that also has a compelling narrative to tell outside of the ship. When you can tell me a good story and keep me invested without there being romantic, you know, things happening on screen, then I'm invested. I'm great. I love it. So throughout that whole first 2/3 of the episode, I'm like, I was just intrigued by the story. I'm like, catch this guy. Get him. Let's do this. Why is everyone so bad at your jobs? Why you went through these weeks of this specialized training? Why are you getting your asses kicked by the guys in the forensics department? Blah, blah. Like, I'm focusing on so many other aspects of the series. Like, the romance was the last thing on my mind, and that's fantastic because, again, it's good. It's compelling writing. But yes, follow up with that question. Why are they went through all the specialized training? Why aren't they getting their asses kicked by the forensics department? Maybe we need to have this special investigations unit trained in hand-to-hand combat by the forensics department, because they were out here evading and abetting. Like, from the last couple episodes, anytime they were involved in some sort of hand-to-hand combat with Paya, or even here, Yao in this case, Tarn does not seem to be the hand-to-hand combat type of guy. But
like you've got these other people who like are shown to be like built or muscular and, you know, have this fight training and whatnot, and they're getting their asses handed to them time and time again. Can't fight worth a shit in comparison to these guys from the forensics department. So I'm like, maybe we should up the hand-to-hand combat training. Also, maybe a little bit more target practice, because they're not great at hitting their targets with their guns either. But yeah, putting that aside, so we're, you know, trying to find the location of the seller. Well, even before that, we were just trying to track him down. So we went to his home and we found, you know, basically his storyboard of, you know, this victim to that, blah, blah, blah. And just all this incriminating evidence. Like, okay, we're going to take him away, but he's not here. And then again, you know, they got called from people back at headquarters, and yeah, it's like, yeah, we found all this evidence, but, you know, there's no sign of him here. So we're going to pack it up and head back to the station. I'm like, okay. But then I'm sitting here thinking, how can you tell them that there's no sign of him here when you haven't looked at the whole house? So then he goes into another room that they have yet to check, and I'm like, case in point. Like, how can you say there's no sign of him here if you have not checked the whole? You guys have been in one room. You've been in one room. You haven't checked any of the other rooms. So then he checks another room, and oh, here's a lit cigarette just hanging on the, which for me, I'm like, if I didn't want to get caught, like the person hiding in the shower, if I didn't want to get caught, I would have thrown the cigarette completely out of the window. I would not have left it on the little railing there where any person with half a brain could see, oh, there's still a lit cigarette here. I would have just thrown it out the window and stayed in the shower and just prepared myself for if he felt the need to look in the shower. I don't think Yai was going to look in the shower. If it wasn't for the fact he saw that lit cigarette there, he wasn't going to be looking in no shower. He already wrote off that there was nobody in this house. He wasn't looking for anybody at that point. So yeah, that was a big tip off. But yeah, I'm like, y'all, I need y'all to do better at your jobs, please. You are the special investigation unit. You guys are the ones who passed all the tests and won, you know, earned the spots on this team. The 5 spots, you guys earned this. I need y'all to be better. Please be better at your job. I get it. It's new. It's tough. Blah, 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 blah. I know it's not as easy as like Topher is out here making it to look, but I'm like, y'all, I did not receive specialized training for this job. I did not go through months and months of training and get you know, y'all did, apparently. So please do better at your jobs. Please and thank you. Signed sincerely, Topher. But yeah, so Yai notices the cigarette, and then the guy tries to, you know, knock him out. The other two come rushing in, and then, oh, surprise, there's another guy here who has a, not a smoke detector, Lord, a fire extinguisher. And he's standing there holding the fire extinguisher, and the other guys are like, what? There's 2 of them? What? I'm like, for the love of God, someone shoot somebody, punch somebody, do something. But instead, they looked as he just whoosh and filled up the room with smoke. I'm like, oh my God, please, y'all be better at your jobs. So they escape, they run out, they start chasing him down. They all start doing parkour, chasing after him. And eventually, through, you know, some witchcraft and chicanery, they were able to get him taken down. And like, okay, they unmask him. It's like, oh, you work for us. The fuck, dude. And then that's when we came to the realization that he was the boyfriend of the girl who, you know, took her life, and he was helping the other guy, her brother, out, exacting revenge and this, that, the other. And, you know, the whole time, that whole narrative, it's a very touchy, I mean, not touchy for me specifically, but like, it's a very, I don't know, complicated kind of subject. Because yes, on the one hand, you have the cops who, you know, it is their job to uphold justice, to, you know,
seek out criminals, bring them to justice, this, that, the other. They take this oath, they go through all this training. That is their job. That is what they do. And that is what they believe that they're doing. But on the other hand, you have these accounts time and time again of these people just manipulating the justice system because they have money, power, influence, whatever it is, and just getting off scot-free. And then the victims out here are left in shambles. And it's like, where is the justice? Where is the fair thing? And I can see both sides of the argument, because there's that side where it's like, okay, yes, the police, it's their job. They're doing their job, and they can't save everyone. They can't help everyone. It's unfortunate. It's an unfortunate reality, but it is a reality. You can't help everyone. You can try to help as many people as you possibly can, but you can't help everyone. And the police, like, it's their job to bring them to justice, arrest them, get them, but it's not their job to go to court and fight on their behalf. That's the lawyers. The lawyers are very good at getting people off. The lawyers are very good at, doing their jobs. So the police officers arrested them. They did that. That was their job. And then the lawyers got them off and blah, blah, blah. So it's this very back and forth. But then at the same time over on this, it's very complicated. It's very complicated. And I can see both sides of the argument. And I'm fascinated. I like that they're touching on this, because it could have been a very, open and shut narrative that they were telling, where it's like, hey, nope, this is just a bad guy who's out here killing people. But they're really diving into this complicated gray area of the justice system, and not just in Thailand, just in general, because again, this stuff happens all over the world. This is not exclusive to Thailand or Asia or anything like that. This happens all over the world. So they're really exploring this gray area of the justice system, where it's like, yes, you took the oath, your duty is to serve the people, but the people aren't being served, they're being misserved, and then the people with power and money are fucking over the justices. Like, it's just this very interesting exploration that they're doing here, and I really enjoy it, because you could talk for hours on this, but I'm not going to, because you guys probably like Topher, shut up and get to the hot guys kissing. So but yeah, it was an interesting exploration of just those sort of themes in the first half of the episode, 2/3 of the episode, or 3/5 of the episode, I should say. And then we got to kind of like the final showdown with the brother and Paya and Tarn trying to rescue this guy from being killed. And the fight was going normal. Then amidst it, the brother tore off Paya's amulet, and Paya's like, fuck this shit. And then he just like starts laying into him and starts kicking his ass. I'm like, okay, you got the fight back. But then all of a sudden, this fucking green smoke starts swirling around and like rejuvenating the brother, and all of a sudden it's like he's possessed, he's invincible. I'm like, what the fuck just happened? What just happened? What's going on? What is happening? And then they keep fighting, and then he almost kills Paya, but then Tarn jumps in the way and gets stabbed instead. But then Tarn, I guess, since he was protecting Paya, unlocked some magic in him, which like negated the magic that was taking over this other guy. And I'm like, what the fuck is happening? I have so many questions. What is happening? What is happening? Someone explain it. Nobody's explaining these things. But I'm intrigued. I don't know what's happening, but I'm intrigued. And they don't know what's happening. So like, we're all in the same place. And, they can't get any answers as to what happened. What was that green energy, blah, blah, blah. All they know is that when Tarn saved Paya all those years ago, he saw those green eyes at the bottom of the lake, which
I assumed to be the Naga that they were talking about, but then people in the comment section was like, no, when I was asking like what's to stop this from just like shooting fireballs or like running rampant around the city, people in the comments were like, no, it's known to be like a good natured creature, you know, very benevolent or something along those lines. So like it wouldn't just be out here wreaking havoc. So I'm like, okay. But then everything that they're showing me about this interaction with Paya is he keeps getting hypnotized by something with these green eyes, or something with these green eyes keep trying to kill him. And I'm like, maybe it's not the Naga, maybe it's some other creature. I don't know. Like I said, I got so many questions. I don't know. But something with green eyes and green and black smoke powers keep trying to kill Paya. So then the doctor came, I'm hopping all over the episode. The doctor came to visit Paya, or he came to visit Tarn. And then Paya wasn't letting him in. And then Tarn tried to, or the doctor tried to, you know, walk past him, and Paya put his hand on his shoulder. And again, that there was an immediate reaction. Like, it's almost like Paya's grip had some sort of acid that was like corrosive to whatever the hell is inside of this doctor. And then afterward, after they had their conversation, the doctor's in his car and he's looking and he sees the imprint. He's like, I'm not going to let you take him away from me. I'm like, who the fuck are you? What are you? What is happening? What is happening? And then even when they were talking to the monk the next day on the cell phone, which I'm like, okay, not every day you see a monk with a, you know, a wireless data plan, but going ahead. He's like, have you still been getting treated by the doctor? And he's like, no, but he likes to visit from time to time, you know, take care of me, this, that, the other. And I'm like, why are you asking these questions? He's like, you know, maybe it's best that those two don't, you know, stay away from each other. I'm like, what do you know and why do you know it? And why are you not telling me anything that I can make use of? Why is nobody telling Tarn something that he can actually make use of? All they're saying is, you got to protect him with your life, and you've got to watch out for your past lives that are coming to harm you, this, that, the other. I'm like, tell me who it is and what I gotta do. You're telling me all this roundabout information that is not helping me, but you seem to know all of the information. So tell me what I need to do to finish this, please and thank you. Signed, sincerely, Topher. So I don't know. I don't know what role the doctor plays, if the doctor is possessed by some energy, if it's some reincarnation, if it's been in disguise, some demon in disguise this whole time. I don't know. I don't know. What I do know is Paya liked taking his pants off, and I enjoy that. Paya likes having these dream sequences that I thoroughly enjoy. All the blowing and the let me check on your wound, and let me check on your wound, and let me mount you on this couch while I'm checking on your wound. I'm like, y'all, I ain't never had a doctor look at my wounds so thoroughly in all my life. Lord, where's my knife? I got a knife for Christmas, okay? That was one of my Christmas presents. I got a new kitchen knife. So you know what? Let me get a little scratchy scratch somewhere and have some fine ass doctor come, or fine ass cop come check out my wounds like this. Lord. But yes, they are fine ass men, and like I keep saying, once they finally actually indulge in the adult behaviors for realsies, it's gonna be wowzers. Yes it is. But then, you know, they had a nice little cuddle session. Again, it was a very interesting grab that Tarn did, because Tarn was passed out and he's like, oh, mom, and you know, Paya was out of the bed at that point. He was already lifted off the bed and ready to just walk out, and Tarn rose his ass up, turns, grabs him, and drags his ass back in the bed. I'm like, I ain't never seen nobody sleep grab like that in my life, but okay. I'm gonna let it slide because they're cute and they're cuddling right now. So they cuddle, and you know, it's cute. They're cute. And let's see.
What else? Yeah, Paya gets tricked into coming home to visit grandma because grandma things. She's been missing him. He said he would visit and he hasn't been, but you know, he's been through a lot, so understandable. Then he goes up to his room and he starts drawing. He starts dreaming and he starts dreaming of Aqua Woman again. And she's like, "We meet again. Don't you know who I am?" And then she turns into Tarn. It's like, okay. And then he looks away and then we've got that winged eagle looking creature person thing there. So I'm like, I don't know. But I said it I think I said it at the top of last episode, and I think I said it at the top of this episode too. I got so many questions, and I feel like the episode is just going to give me more questions before it gives me answers. And Lord, did it give me more questions than it gave me answers? Yes, it did. But in addition to giving me more questions, it gave me more fine-ass shirtless men, which I'm always thankful for. The brother might have been, you know, a serial killer. He had his reasons, but Lord, that man looked good without a shirt on. Oh my God. Yes. Praise Jesus. And of course, we've got Tarn and Paya. Just the science of it all. I love it. Love. So yeah, after this, we've only got one episode left, and then we are all caught. Well, hold on. I say that. When did episode 6 come out? Episode 6 came out 6 days ago. So that means the next episode is coming out tomorrow. So then I will be 2 episodes behind. Again. Damn, I thought I was so close to catching up too. It's already 1 o'clock in the morning. I think I'm going to pause this here. And then I might continue tomorrow. I had other things that I had planned to record tomorrow, but I might continue this just to get caught up. We shall see. But anyway, I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded. Stranded here, stranded here, stranded. There was a time we had